De Jesus gëtt an den Himmel eropgeholl. Et war Zäit, datt de Jesus an den Himmel geet. Hien huet seng Jénger op een Hiwwel bruecht, net wäit ewech vu Jerusalem. Dat hei sollt der maachen, sot hien, Waart a Jerusalem, bis der de versprachenen Hellege Geescht kritt. Duerno erzielt jidderengem vu mär. Gitt vu Jerusalem a Judäa a Samarien an dann bei de Rescht vun der Welt. Maacht vill Jénger, deeft si am Numm vum Papp, vum Jong a vum Hellege Geescht. Bréngt hinnen alles bäi, wat der vu mär geléiert hutt. Ech wäert ëmmer bei iech sinn. Wou en dat gesot hat, ass de Jesus an den Himmel eropgaangen, bis en an enger Wollek verschwonne war. Seng Jénger hunn him nogekuckt, se stungen do an den Himmel eropzekucken. Zwee Männer a wäisse Kleeder waren op eemol do. De Jesus ass elo am Himmel, hate si erkläert. Op déiselwecht Manéier kënnt hien erëm. Also hunn d'Jénger dem Jesus gefollegt a sinn a Jerusalem gaangen.